Il était une fois une douce et jolie jeune fille qui vivait avec sa cruelle belle-mère depuis le décès de son papa. Elle avait deux infâmes demi-sœurs qui lui imposaient toutes les corvées ménagères. Ces deux vilaines paresseuses la surnommaient Cendrillon. Un bon jour, toutes les filles du pays furent invitées à un bal donné au palais. La marâtre para ces deux filles des plus beaux bijoux et de somptueuses robes de soirée, espérant que le prince choisirait une de ses filles pour épouse. Cendrillon fut laissé pour compte. « Ah !» soupira Cendrillon, « mais si seulement je pouvais me rendre à ce bal !» Ses demi-sœurs et sa belle-mère lui rirent au nez. « Toi, regarde-toi, vois donc les haillons que tu portes. » Et là, elles montèrent dans un calèche, laissant Cendrillon à son triste sort. En pleurs, Cendrillon le regardait s'éloigner. Soudain, elle entendit une douce voix. « Cendrillon, Cendrillon, ne pleure pas !» Devant elle se tenait une belle et gentille fée. « Je vais faire en sorte que tu ailles à ce bal. » D'un coup de baguette magique, Cendrillon se retrouva vêtue d'une féerique robe de bal et chaussée de pantoufles de verre. La fée transforma une citrouille en carrosse et quelques souris en chevaux. « Pars !» lui dit la fée. « Mais attention, tu dois être prudente. Après minuit, le sort sera rompu. » Quelques minutes plus tard, Cendrillon fit son entrée, hésitante, dans la salle de bal. Elle ne connaissait personne et l'espace d'une seconde se sentit très seule. Soudain, la musique s'arrêta comme dans un rêve. Cendrillon vit le prince s'approcher. D'une élégante révérence, il l'invita à danser. Bien vite, les deux jeunes révoltèrent sur la piste. Ils dansaient, dansaient et dansaient. Tous deux rayonnaient de bonheur. Soudain, Cendrillon entendit les 12 coups de minuit, émis par le clocher de l'église. « Oh non, il était déjà presque l'heure !» Fatidique, Cendrillon quitta les lieux précipitamment. Elle dévala l'escalier en toute hâte, mais perdit l'une de ses pantoufles de verre. Elle sauta dans son carrosse. Ouf, de justesse. Surpris et abandonné, le pauvre prince se tenait en haut de l'escalier, la pantoufle dans la main. Il était tombé amoureux de la jeune fille. Le lendemain matin, tout le pays était son dessus-dessous. Un message du prince annonçait une nouvelle très spéciale. Toutes les jeunes filles célibataires du pays devraient essayer une chaussure de verre, et seule celle qui pourrait l'enfiler deviendrait princesse. Bien sûr, les demi-sœurs voulurent tenter leur chance. Cendrillon, cantonnée dans l'office, observait la scène par le trou de la serrure. Elle voyait ces deux affreuses créatures se contorsionner pour tenter d'introduire leurs gros pieds dans la fine chaussure, mais sans succès. Par bonheur, le prince entendit la voix de Cendrillon. Il ordonna d'ouvrir la porte et fit entrer la jeune fille. Sous le rire sarcastique de ses demi-sœurs, Cendrillon avança son petit pied et la pantoufle était parfaitement à sa pointure. Une semaine plus tard, il y eut de nouveau une grande fête dans tout le pays. Au son des cloches et des trompettes, Cendrillon épousa le prince. Elle se tenait fièrement devant l'autel, chaussée de ses pantoufles de verre. Et bien entendu, ils vécurent heureux pour toujours. Bonne nuit les petits.